Hoy les voy a mostrar mi preset de La Ciudad de la Furia versión Unplugged. Ustedes ya pudieron ver la configuración de cada uno de los efectos y les voy a mostrar ahora cómo los tengo asignados y cómo pues los hago funcionar. En el primer espacio ustedes vieron que tengo un wah tipo chrome. En el segundo espacio tengo un noise gate. En el tercer espacio tengo un compresor rojo. Luego tengo un screamer, luego tengo un overdrive, luego viene el amplificador, luego viene un delay estéreo, luego un delay ping pong y por último una reverberación tipo plate. Lo que es el noise gate y el compresor rojo los mantengo siempre activos, siempre fijos, esos no los muevo para nada. Luego en el siguiente efecto, que es el screamer, lo tengo asignado en el foot switch número 6. Acá tengo el screamer. En el foot switch número 7 tengo asignado el delay estéreo, que es este. Y en el foot switch número 8 tengo asignado el delay ping pong, que es el que me va a dar el delay casi infinito, es un delay con un feedback muy largo para simular el efecto de la canción. Bien, entonces el tema sonaría algo así. Yo siempre les dejo activos el screamer, el delay estéreo, siempre le dejo activo también el wah y para empezar la canción le dejo activo el ping pong, que vendría sonando algo así. Bien, ese es el primer efecto que Cerati mete en la canción, que es un delay con mucho feedback y con un sonido estéreo paneado. Aquí hay que jugar mucho con el wah. Sí, aquí cuenta mucho la habilidad que cada uno tenga para poder modular el sonido del wah. Ese vendría siendo como el efecto del inicio de la canción. Vamos a pararlo aquí un momento. Bien, ese sería el efecto del inicio de la canción. Ahora, para empezar ya la parte de los fraseos de la guitarra, entonces yo desactivo el delay ping pong porque aquí ya viene un delay más corto y empiezo a hacer las diferentes figuras que hace Cerati en la canción, que es algo como así. Más o menos así, los fraseos ya cada quien los puede improvisar a su gusto. Esa sería la parte de los fraseos antes de empezar la voz. Igual cuando empieza la voz, Cerati va haciendo fraseos con la guitarra, haciendo como una contramelodía a la voz. Entonces siempre hay que ir jugando con el wah y los fraseos que hagamos en la guitarra. Para la parte del coro, yo quito el screamer, dejo totalmente limpio el sonido, quito el wah. Bien, hay una parte antes de entrar al siguiente verso donde Cerati vuelve a meter un arrastre de cuerdas con el delay, pues con un feedback largo. Entonces eso yo lo haría así. Bueno, es algo así más o menos, cada quien lo hará a su gusto y a su manera de ejecutar el tema. Y por último está la parte del solo. En la parte del solo, pues yo dejo inactivo el delay del ping pong, solamente dejo activo el screamer, el delay estéreo y aquí es donde yo activo el overdrive de tubos para empezar a hacer el solo.
siempre dejo activo el wah también. Bien, y esas serían todas las partes en que yo utilizo los diferentes efectos de este preset para tocar el tema de la Ciudad de la Furia versión Unplugged.